Халык йыры. Ниндәйен генә алып караһаң да, һәр береһе сал тарихыбызды һөйләй. Ысынлап та, башкорт халык йырдары үз эсенә тәрән мәгънә һайдырган, уларда бөтмәс фәлсәфә ята. Уларның һәр кайһыһы рух, туган ил, милләт төшенсәһе менән һугарылган. Бындай йырдарның асылына төшенү өчен бөтә күңелдә халык тыңларга кирәк, һәм шул сакта олы сәнгатьнең ниндәй бөек көскә, тәрән мәгънәгә ия булуын тоемларга мөмкин. Башкорт халык йырдарын пропагандалаган иҗади бәйгеләр арасында Ирәндек моңдары төбәк-ара фестивале айрым урын алып тора. Ардаклы шәхес, халык арасында киң билдәлелек яулаган Сибай йыры авторы Сибай Сәсән Шәйхмәтов истәлегенә арнап 20 ел элек үткәрелә башлаган фестивальдың мәртәбәһе елдан-ел арта бара. Быел 13-нче тапкыр оештырылган иҗат бәйгеһе республиканың 16 кала һәм райондары Ырымбур, Силәбе, Свердловск өлкәләреннән 80-гә якын йыр-моң һөючене йыйды. Алыс Венгрия иленнән килгән кунаклар сарага айрым ям өстәне, уларның башкорт теле һәм халык иҗады менән җитди кызыксынулары, ихтирам менән өйрәнүләре бөтәһен дә хупландырды, күптәргә үрнәк булды. Елдагыса конкурс 2 көн дәвам итте. 16 яшькә тиклемге бәйгеселәр Сулпан балалар театрында көч сынашты. Үсеп килгән буындың Ирәндек моңдары конкурсына күпләп ылыгуы үтә лә куанычлы хәл. Быел уларның ханы 48-гә барып бакты. Туган телдәрендә аралашып, үз халкының мәшһүр ыньяларын йырлап үсеү менән бәхетле лә инде был балалар. Яшь конкурсанттарның сыгышын абруйлы сәнгать әһелдәре, Башкортстандың халык артистлары Тәнзилә Үдәнбаева менән Азамат Тимеров, Сибай концерт театр берекмәһе йырсыһы, республиканың атказанган артисты Баязит Байназаров баһаланы. Иң бәләкәй катнашучыга 6 яшь ине. Иң күп катнашучылар һәр сактагыса Сибайдан һәм Баймак районыннан булды. Балалар арасында төп бүләккә Хайбулла районыннан Роберт Исламов менән Баймактан Вилдан Кутуев лайык булды. Икенче һәм өченче урыннарда яулаучылар арасында Сибайдан Гөлсия Әминева, Ильяс Кинябулатов, Арслан Күсәмишев, Лиана Набиуллина, Мирра Харасоваларның булуы һөендерде. Иң бәләкәй катнашучылар арасында Сибайдан Сәфинә Бурангулованың сыгышы күптәрнең күңеленә хуш килде. 6 яшьлек кыз махсус призга лайык булды. Yeah.
16 яшькә тиклемге бәйгеселәр дипломдар менән баһаланды. Шулай ук улар Бөтә дөнья башкортлары курултайы призы менән билдәләнде. Минең исем Амур Исакаев Амур Марселевич. Мин Елай районыннан Ханташ авылынан килдем. Ошо Ирандык тугундарында участвовать итәргә. Конкурс сиңа оҡшанымы? Нимә һәмән оҡшаны? Ул матур, башҡорт йырҙарын йырлайҙар. Күптәре халык йырҙарын йырлайҙар. Шуға мына диплом алдык башҡорт йырлары. Суҡан батыр тигән йырҙы йырланым, Ҡаранай батыр тигән йырҙы йырланым. Урынды бирмәнеләр инде. Дипломан булдың әйме? Конкурс сиңа оҡшанымы? Ниндәй тәьҫораттар һиндә ҡалдырҙы конкурс? Ныҡ яҡшы конкурс. Икенсе йылға ла ҡатнашам тигәйнем. Туғандарымды ла килтерәмен. 35 яшькә тиклемге конкурсанттар араһында иһә моң һынау һәр саҡтағыса бик көсөргәнешле барды. Сәхнәгә барлығы 13 профессиональ һәм 19 үҙешмәкәр йырсы сыҡты. Ижади бәйге Башҡорт драма театрында ойошторолдо. Йәштәр араһында музыка донъяһына яңы аяҡ баҫҡан егет һәм ҡыҙҙар, шулай уҡ исемдәре таныла башлаған йырсылар күтәрелде. Бәйгеселәр Сибай, Ирәндек, Абдрахман, Буранбай, Сәлимәкәй кеүек мәшһүр йырҙарға өҫтөнлөк бирҙе. Улар үҙҙәрен оҙон көй һәм ҡыҫҡа көй номинацияларында һынап ҡараны. Мин тәүге тапҡыр ҡатнашам. Положение килгән ваҡытта аңлап та еткермәнек. Ниндәйерәк йырҙар алып килергә. Үҙем әҙерләп алып килдем һәм дөрөҫ әҙерләгәнмен. Үҙемнең тыуған яҡтан алып килгән йырым менән гала концертҡа сыҡтым. Таъҫираттар халыҡ мында асыҡ, яҡшы ҡаршы алдылар. Кураторҙар бик һәйбәт. Жюриҙар да бик хөрмәтле бөйөк кешеләр булып сыҡтылар. Профессиональ һәм үҙешмәкәр йырсыларҙың сығыштарын Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Заһир Исмәғилев исемендәге Өфө сәнғәт институты профессоры Фәрзәнә Сәғитова етәкселегендәге билдәле сәнғәт әһелдәре Әхмәт Сүләймәнов, Флүрә Килдиярова, Азат Айтҡолов баһаланы. Ҡурай менән йыр ул бергә барған, бергә үрелеп барған сәнғәт. Ҡурайҙы йырһыҙ күҙ алдына килтерергә мөмкин түгел. Шуға бында беҙҙең башҡорт халыҡ йырҙарының, бигерәк оҙон йырҙарҙың, һәр бер йырҙың үҙенең аураһы бар, образы бар тип әйтәйек инде. Бына шул йырҙың образын бирә алыусы, бирә алырҙай йәштәр бар. Мин шуға бик ҡыуандым. Сөнки былай ғына сығып, оҙон йырҙы йырлаһаң, яки уйнаһаң ҡурайҙа, хисһеҙ, тойғоһоҙ, йөрәк аша үткәрмәй уйнаһаң, ул халыҡҡа бары етмәй. Бында шунда йөрәккә еткерерлек итеп йырларҙа егеттәр, ҡыҙҙар бар. Мин шуға бик шатмын. Ниһайәт, тулҡынландырғыс мәл килеп етте. Сәхнәгә еңеүселәрҙе тәбрикләү өсөн жюри ағзалары күтәрелә. Профессиональ йырсылар араһында 3-нче урынға Сибайҙан Динар Ыласынов, Әбйәлил районынан Вадим Папанин, Өфөнән Рәүф Иҫәнсурин лайыҡ булды. 2-нче урынға Бөрйән районынан Лилиә Шәмиғолова, Баймаҡтан Әлфир Заманов сыҡты. Еңеүселәрҙе тамашасылар көслө алҡыштарға күмде. 1-нче урынға иһә Өфөнән Дамир Таипов һәм билдәле Ҡотоевтар нәҫеленән Нух Ҡотоев лайыҡ булды. Моңло егет әле Сибай сәнғәт колледжында белем ала. Нух Ҡотоевҡа шулай уҡ Дәүләт Думаһы депутаты Сәлиә Мырҙабаева халыҡ йырҙарын башҡарыу нескәлектәрен һаҡлап ҡалыу өсөн булдырылған махсус приз тапшырҙы.
Ниһаят, мәртәбәле бәйгенең төп еңеүсеһен игълан итүгә лә вакыт җитте. Шыгырым тулы зал тын да алмаенса гран-прига лайык булган катнашучысының исемен ишеттерүде түземһезләнеп көтә. Башкорт йырдарын башкаручыларның төбәк-ара ирәндек моңдары конкурсында был юлы Баймак районы егете Заһир Исмәгыйлев исемендәге Өфө сәнгать институтының 5нче курс студенты Идел Аралбаев еңеп сыкты. Хистер куанычлы, чөнки бұл конкурста мен инде беренче тапкыр түгел, өченчегә катнашам. Ниһаят еңүгә лайык булдым. Бұл конкурс инде элекелектән мен баласаттан инде күзәтеп киләм. Чөнки ул һәрбер конкурс сайын яңа йырчылар, яңа йондызлар аса, һәм дә шул вакытта менә безнең башкорт йырының традиция акланып калына. Һәм ошо конкурска Onun гомерлек һәм яхшы йырчылар асуын теләрнем. Башкорт дәүләт театрында үткән йомгаклау сараһында бик күп абруйлы кунаклар бар ине. Был көндө калабызның күренекле шәхесе, ихтирам казанган укытучысы Светлана Буранбаевага бөтә дөнья башкортлары курултайы рәисе Әмир Ишемгулов алда Нур Сәс халкыңа медалын тапшырды. Ул Башкортстан Республикаһының аткарган укытучысы, Рәсәй Федерациясының мәгариф алдынгыһы. Үс көн дәвам иткән йырмоң йыйыны каланың Үҙәк мәйданында гала-концерт менән тамамланды. Конкурс һәр саҡтағыса юғары кимәлдә үтте. Сараны ойоштороусылар уны ысын халык байрамына әүерелдереү өсөн күп көс һалыуын да билдәләп үтер кәрәк. Башкорт йырҙарын пропагандалаган йырмоң бәйгеләре халык аңына ныҡ тәэҫир итә. Туған телгә, мәҙәниәткә, тарихҡа ҡарата ихтирамдарын арттыра, илһөйәрлек тойғоһон тәрбиәләй, халыҡтың рухын күтәрә.
Yaralğanım kurayım Yerdin yürek damarınan Yaralğanım kurayım Şoğalahin Yeresem dey Boğulundur boğayın Şoğalahin Yeresem dey Boğulundur boğayın Sevatar boyana Hayrayın hin kurayın Sevatar boyana Hayrayın hin kurayın Mondarımda Hayran kalır Dağıladı arkayın Mondarımda Hayran kalır Dağılağandır arkayın Бәхетлінің байрамы бір күндә тигәндәй, Ирәндек моңдары бәйгеһенә куш булып, 2011 елдан алып Ирәндек Батыры Республика спорт фестивале оештырыла. Уның төп максаты кыю башкорт егетләрен билдәләү, милли спортты үстерү, республиканың кала һәм районнары арасындагы бәйләнеште ныгыту, халкыбызның юлалары аша яшь буынды милли рух тәрбияләү. Кала хакимияте башлыгы Халид Сулеймановтың тәкъдиме менән барлыкка килгән спорт байрамы быел Әбиәлил, Баймак, Учалы, Хайбулла, Мәсетле, Иәнсура, Белорет райондарынан, Сибай калаһынан бөтәһе 59 ир-егетте йыйды. Көс һәм таһыллык, сәм һәм гайрәт талап иткән бәйге ысын мәгънәһендә Батырлар мәйданын хәтерләтте. Тәүге көндә егеттәр йөгерүдә, пневматик винтовканан атуда көс сынашты. Майдан тотып, бил һынашкан егеттәрнең барыһы ла ярышка етди әзерләнгән ине. Һәр береһе еңү яулауды максат итеп куйды. Баһадирдар алышы бик кызыу барды. Катнашучылар арасында 2 һәм 3 урындарга башласа Сибай ир-егеттәре сыкты. Шулай ук улардан Мәсетле районы батыры Айгиз Зайнетдинов та калышманы. Еңүчеләрдә Рәсәйнең биатлончысы, Олимпия уеннары һәм дөнья чемпионаттары призеры, республиканың яшьләр сәясәте һәм спорт министры урынбасары Павел Муслимов тәбрикләне. Ирәндек Батыры 2016 спорт ярышының абсолют чемпиондары тип Сибай батырдары Баязит Иқсанов менән Үлфәт Шүгүров танылды. 2 төркемдә еңеп сыккан егеттәргә Сибай һәм Баймак районы хакимиятләренең бүләге аргымактар тапшырылды. Котлайбыз! Батыр, кыю, уста, көсле башкорт егетләренә дан! Yarışlar үткәреп торуларына шу рәхмәт инде. Шулай ярышлар яш үтеп торгай. Республика һәм төбәк ара кимәлендә оештырылган саралар быел да дәррәү һәм оешканлы үтте. Халкыбыз тарихын һәм мәдәниятен һаклаучы, тыныс һәм сәламәт тормышка әйдәүче, киләчәккә ышанычлы өмет бирүче Ирәндек моңдары йыр-моң конкурсы һәм Ирәндек Батыры спорт ярышы Сибай халкында һәм кала кунактары күңелләрендә һич шикһез оҙаҡ һаҡланасаҡ. Ҡыуаныслы һәм ғүмерле булһын матур байрамдарыбыҙ.
барыгызды да ошо зур байрам менен рөхсәт итеп котларга. Kalkma